Iti sa Balia Bangir mga idol. Intayo man iti damag lokal year-end Thanksgiving ti agtutubo ti Ilocos Norte balaygi sa Balimampaya damag lokal. At iba ti report ni Idol Glenn Batuyo. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naangay ti Netflix Ilocos Norte Youth Convention ken ti Ilocos Norte Youth Gala para iti year-end Thanksgiving 2025 iti agtutubo dito'y Ilocos Norte. Anaangay met iti Centennial Arena iti siyudad ti Lawag. Pinagkaysa tinasaong aktibidad dagiti youth leaders, student organizations, ken young professionals manipod iti intero probinsya tapno celebraranda dagiti nagapuananda. Pinagtitinulong da para iti komunidad ken civic engagement ti bukod da nga luglugar. Nagbalin nga na isang sangayan nga bisita ni Governor Cecilia Araneta Marcos kada ito nga pasken ket inbagana ti panagkumit ti gobyerno probinsyal ang mapabilig pay dagiti agtutubo nga Ilocano, babaen kadagiti kanwat amang pasaya at iti edukasyon, panagduras iti sirib ken laing, panangidaulo ken digital innovation. Dinayaw pa ni Governor Cecil ti Ilocos Norte Youth Development Office ken dagiti mangsusuporta iti paningipaayda kadagiti gundaway ang mangngeg, makipaset ken maisagana dagiti agtutubo kas leader iti masakbayan. Binigbig tinasaong aktibidad dagiti naramid da iti 2025 ken pinatibker na ti sirmata para iti mas progresibo nga agtutubo iti probinsya. Ken mangidaulo nga agtutubo iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.